Satu ekor. Keng, keng. Mantap ya. Bisa, ini lokasi masang kita sini. Nah, kalau kita lagi casting nih ya. Kalau lokasi casting juga di sini ya. Tuh. Biar. Nah, ini lokasi kita masang tadi situ. Nah. Oke guys, mantap. Selamat hobi. Salam lestari, salam laci gantung. Keng, keng.
sekian lama nih payah kali tadi mondar mandir aja. Lokasi guys ya, pinggir danau, danauan. Mantap, lanjutkan master.